Bonjour, monsieur Nicolas Sarkozy. J'ai 25 ans. Je suis né en France, français d'origine étrangère. Je paye l'impôt sur le revenu. Je paye l'URSSAF et autres caisses de l'État. Le stationnement à Paris. Sans parler de mes bonnes œuvres tout au long de ma vie que je préfère garder dans le secret. J'ai passé l'essentiel de mon enfance en Seine-Saint-Denis et j'étais un ancien délinquant. Ma mère, femme de ménage, ne maîtrisant pas la langue française, a essuyé des milliers de bureaux pour m'élever moi et mes frères, en se disant un jour mes enfants seront peut-être derrière ces bureaux. En dehors de ma femme, je vis une grande histoire d'amour avec la France, car j'essaie d'étudier son histoire, son économie, sa sociologie. Et on y voit à quel point des hommes et des femmes se sont battus pour faire entendre des valeurs. Je rêve depuis mon enfance que ce beau pays continue de combattre sur ce terrain, et que l'on soit vraiment un peuple exceptionnel. C'est en cela que j'ai décidé de rester en France, de payer le prix fort, comme beaucoup, en étant subordonné à l'injustice des individus et des problèmes sociaux. C'est dans cet espoir. Jusqu'à vendredi dernier, je me réjouissais de cette constitution du 4 octobre 1958. Aujourd'hui, j'ai peur, pas de l'insécurité des individus, mais des réformes de M. Nicolas Sarkozy. J'ai peur que la haine raciale s'amplifie, que la paix qui est déjà loin ne disparaisse. Je me sens sali, visé et trahi. J'ai peur aujourd'hui qu'un jour en entrant dans un commissariat de police ou dans une entreprise, on me demande mon origine. C'est tout mon rêve d'enfant qui s'effondre, monsieur Nicolas Sarkozy, et je voulais que vous l'entendiez. Je n'ai pas fait de grandes écoles, mais j'ai un cœur qui parle. J'ai l'amour du peuple, de la paix. Je ne comprends pas comment dans un pays où le chômage est en augmentation, dans un pays où la souffrance se ressent sur les visages, un président peut augmenter son salaire de 172%, de passer commande d'un avion aux frais de l'État pour un montant qui avoisine les 180 millions d'euros, de dépenser 400 000 euros en une soirée à New York. J'appelle à la solidarité nationale. Et je n'ai pas besoin de dire mon nom et mon prénom pour m'exprimer dans mon énorme tristesse.